O le tele ia o aiga malepelepe lea e i ai. O le tele ia o aiga la e i ai le manua i le lotoifale. O le tele ia o aiga e le o gagana le fafine, pe le o gagana foi le tamā, e oo foi i fanau, e mafua mai o lo o i ai ia se manua la i totonu. Nisi o aiga malepelepe ua alu le tinā, alu le tamā, kaapeape fanau e mafua mai o kupe. Nisi o aiga malepelepe magugua, taape fanau, taape le toalua, alu le toalua, alu le tamaloa, mafua mai. Leai se taimi e tuufaatasi ai e le tamā i le tiute faatamā na te aumaia le tinā ma tamaiti ma fanau ma tuufaatasi. Leai se taimi. Nisi o aiga la e malepe, mafua mai, alu lava le tiga ia. Fea? La e alu i o i le casino. La e maimau ai pei o i le casino. La e alu i poka. La e alu i mea faapena, i mea fai tupe. Bingo. La e uma ai tupe, sau lea i le fale. Leai se tupe e fafaga ai fanau. Tau faasoa. E mafua mai, sese le mea e ave i ai le faamuamua. Nisi o aiga, malepe e mafua mai. E le o i ai Iesu i totonu o le ma aiga. Ae faitau ia i le Luka mataupu 19 fuaiupu 10 fai mai, Mai Iesu na ou sau e saili ma faaola i le na leiloa. O le fesili tele a le afiafi, o ai la e leiloa? La e leiloloa ia tagata i totonu o latou lava aiga pe ona taumafai e faamatalatala ina la e leiloloa ai. La le uiga o lena mea, la e leiloa le tamā, la e leiloa le tinā, la e leiloloa fanau i totonu o aiga. Mai tala Iesu na ou sau e saili ma faaola i le na leiloa. Totonu o ekalesia tele tagata la e leiloloa ai. La le uiga o lena mea, mai le Aso Gafua e tau i le Aso Toonai. Ea, e fai lava le olaga o le tagata ia. E oo loa le Aso Sa, ia ua sau foi a. Pei lava e moi ae le iloa, e ese lava le life lea na ola i le aso o le vaiaso. Foliga mai e te vaai ia Iesu, e te iloa Iesu, ae te le, te le ola ai i le Iesu lena. Praise the Lord. Tele o aiga, leai Iesu i totonu o aiga. Le a se tali, le a se fofo se faafitauli i totonu o aiga. I le Ioane 10 fuaiupu 10, o le mau masani lava lena mau. Fai mai, the devil came to steal, kill and destroying your family. O le mea lea lea e fai e Satani i totonu o aiga. Ia kaapeape le tamā ma le tinā. O le purpose o le mea lena, ia faaumakia uma latou. That's the mission of the devil. O lana lava ia masani sau e kalepe aiga. Leaga e le manao ea e maopoopo aiga i le Atua. E le manao ea e filemu aiga, e le manao e manuia aiga. Listen, ae faafofoga mai luga o upega tafailagi. Maybe lea ua agai atu le tiapolo i lou aiga. Ae faafofoga le upu lea, fai mai le tala a Iesu i lalo lava o le laina lena. Ua ou sau ina ia latou maua le ola, ia maua atili ai lava. Mai upu a Iesu, Ua ou sau ina ia o latou maua le ola, ma latou maua atili ai lava. E iloa le finagalo o le Atua, e le gata ina ia e maua le ola, ae ia e maua ai pea i aso uma e faaauau lea mea. Amene. In other words, o lou nofo i totonu o le vaa o le faaolataga ma e inu i manuia o le Atua, aumai ai lou aiga e manuia i totonu o le fale o le Atua. Le aka lena le mea lea fai mai, ma e maua atili ai lava. E le gata na ia e maua le ola, a ua e maua mea uma ona o Iesu. Amen. Mai upu a Iesu, na ou sau, na ou sau e saili ma faaola i le na le iloa.